Un bon bini awe na un ocasion sumamente importante. Gobierno di Aruba, a traves di Minister encarga cu Deporte, Minister Endy Croes, ta haciendo tur clase di esfuerso pa asina proyectonan manera esaki por haci un diferencia den e calidad di bida di nos hobennan. Aruba, manera nos ta bisa tur ora cu hopi orguyo, ta den recuperacion. Nos economia a yega ya nivelnan di prome cu pandemia pasa tempo pasa. Esey ta danki na turismo y tur esnan cu ta labora den area di turismo. Pero tambe nos ta mira mes momento cu nos finanzas publico ta dunando un poco mas espacio cu nos por cuminsa paga nos debenan, cumpli cu e compromisonan financiero y tambe inverti. Y nos ta mira cu nos desempleo ta bahando. Na e momentonan aki nos desempleo ta nivelnan mas abou cu e tabata ta den e ultimo 20 añanan aki na Aruba. Y tur esaki y mas indicatornan macroeconomico ta un indicacion cu e pais ta bayendo bon. Nos a mira tambe cu e reconocimento aki ta bin tambe di instancianan, institutonan internacional. Ora bo mira institutonan financiero, Fitch, Standard and Poor's, IMF, tur ta duna Aruba elogio na e forma cu nos a recupera asina impresionantemente. Pero no ta esey t'e parti mas importante ora bo ta den gobierno. Ora bo ta den gobierno tur esey ta importante, pero importante ta cu ta crea espacio financiero pa bo por haci e cosnan cu realmente ta importante pa e pueblo di Aruba. Y un proyecto manera esaki, cu a trece, cu a haci el asina bunita y a crea oportunidadnan nobo pa nos hobennan di e bario, di e vecindario, esey ta locual cu nos compromiso ta. Y p'esey awe ta un dia asina asina importante. Tin biaha tin hende ta bisa den un scala di proyectonan grandi, manera por ehempel nos ta mira Hotel Secrets aki na mes cu ta un inversion di hopi miyones, ta un proyecto cu nos ta sostene, nos ta kere ta bay trece e progreso, e bienestar pa San Nicolas y nos ta contento cune. Pero ora bo ta weita un joya di un proyecto asina, tal vez e scala mas chikito, pero cu un impacto enormemente grandi. Y esey nos ta celebra awe. Mi ke gradici colega Minister Endy Croes, mi ke gradici henter su ekipo cu a haci esaki posibel awe. Mi a weita colega Rodimar Geerman tambe ta core pa riba pa bou pa purba di drecha tur cos keda cla. Henter ekipo, Minister Endy y abo, danki pa bo vision, bo determinacion. Y esun cu conoce Minister Endy sa cu esey no ta un hende cu ta tuma no. Y caminda cu e haña un no, e ta haciele un si. Y awe nos ta mira un bunita joya di proyecto. San Nicolas tin hopi potencial y nos tin hopi trabou pa haci den San Nicolas. Y nos ta mira cu hopi hende ta duna nan esfuerso pa desaroya e area bunita aki. Pues e granito di arena aki nos ta spera cu nos tambe por contribui pa trece progreso y bienestar akinan. Un biaha mas, danki, colega Minister, pero especialmente pabien na San Nicolas cu e joya di proyecto akinan. Danki.